Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, akken i wen-d-nniɣ iḍelli akked zgelli-nneɣ, ad wen-d-xedmeɣ, ad wen-d-serseɣ la recette amek xeddmeɣ nekkini ifelfel-agi-ni. Dagini ssardeɣ-t akk bien, ǧǧiɣ-t yudem. Après, ṭṭfet, ilaq ad ṣefḍet-t akken, bac ad teẓram ur yettawi ara yakk aman. Yani xas yewwa ciṭuḥ akkagi n waman, tura tebɛet-iyi-d ad twalim amek ara t-nesseww. U ad yeswa akk aman-nni, dagini, kkset-as zzerriɛa-nni, kkset-as acebḥan-nni, iẓuran-nni, akkagi n daxel akk. Tgezmem-t, tgezmem-t d amectiṭuḥ, neɣ mi hwa-yawen ad txedmem, c'est juste kan bac akken i tusma ur wen-yettawi ara amkan. Tzemrem ad terrem am akken i d tifelflin, ad yeww normal. Akka, imir-nni mi d-iḥḍer, nexdem-it, negzem-it yakk akkagini, ad ṭṭfeɣ aplaṭu, aplaṭu walit amek i t-serseɣ, ad t-rreɣ ɣer lfur. Dagi après di lfur, chaque un quart d'heure yelhan, chaque rbeɛ n ssaɛa, lfur-nwen ad yili, sneqset-as mliḥ, ad yili yeḥma, mi d amezwaru ceɛlet-as mliḥ, après sneqset-as mliḥ, teǧǧemt akken de temps en temps, akkagi nniɣ-awen, akkagi chaque un quart d'heure, kkset-tt-id, rgit-tt akkagini. Akka, alamma twalam ikfan-as akk waman-nni. Ahat, walit, ad twalim yewwa, ata, walit dagini, ur yesɛi ara ula d tiqit n waman, yewwa dayen. Dagini ad ṭṭfeɣ, yal yiwen acu yesɛa, s wacu ara t-iẓeḍ. Ad teẓdem imir-nni, akka, mi ara teẓdem akkagi, rnut-as ciṭ n zzit. Walit nekkini dagini, xedmet-as zzit, yeɛni zzit d lhu kan ara yeqqim ad t-iselhu, ur t-ittaɣ wacemma, almi teẓdiḍ, ma nniɣ-awen. Ma nniɣ-awen, itteffeɣ-d d ttewḥid, itteffeɣ-d d ttewḥid. Walit-t amek i d-iffeɣ, iffeɣ-d am ayackit. Dagini imir amek i s-xedmeɣ nekkini, walit-t. Ṭṭfeɣ, rriɣ-t daxel tbellarin timecṭaṭaḥ nekk i t-rriɣ. Sɛiɣ tibellarin-nni timecṭaṭaḥ n les épices, rriɣ-t daxel, bac akken mi d-kkseɣ yiwet tbewwaṭ, ccɣel ur tettɛeṭṭil ara ad tekfu. Walit-t amek i d-iffeɣ dagini. Ma nniɣ-awen, iffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, tanemmirt-nwen.